Pirek eşxas hene li vehesê xwe digerin, li keyfî xwe digerin, dibe em dixwazin werin Ewropa, werin Almanya. Wek wîn zanin pirek hatin, belkî tu yek ji wana ye wîn derketin hatin giştin Tirkiye, ji Tirkiye jî wîn bi Belamê derketin, giştin Yunanê pirek hene. Bi kêf û şahî giştên Yunanê ku rêka me pir xweş bî, bi wê belemê pirek hebîm sefînê, bi baxîrê, her hinek bi tiştekî derketin. Pirek jî hene derketin lîlesef hew jî yanî wan jî dixwast werin bi Yunanê gînin û bi viderê gînin manê wana kêf kin li vir ji wanayê kin û viderê pir xweş û rind e. Fe hew jî dihatin giştin orta behrê asîfe der çêdibî. Mûcê di behrê radibî, baranê lê dikir, der wanokî ya jî esker dihatin ditirsîn xwe dovê wer dikirin û giştik jî ê pir difetisîn. Fe wan jî yanî ban xwedê dikir daxê digihîştin deqê hortax pir teng yanî yekê hortax bimirin wî şofêrêkê belemê sefîneyekê çiyekê biqulibîne ji bo werin wan xilas kin lê ema pir cara me dibîst Bala me diqulibandin û ne kesî nedihat gendiya xilas nedikir. Wê deqê de jî însanî ortax dibîne yekê bimre fe ban kê dike ban xwedayî xwe dike. Ban xwedayî xwe jî dikirin digot wer me xilas ke em î dimirin xwedê bi wan re hare nedikir. Leano pir tişt şaş hebî di fikrê wan de û pir eşxasinê jî Ji kirmanca jî, ji ereba jî, ji tirka, tirk nizam. Fe ji pir kesa jî yanî xwe li avê dixistin dihatin xwedê tiştekî ne doxre didît heta milet ji wê awê xilas nedikir. Fe timî qerarê di xwedê doxre ne. Em nikane bên xwedê virreke, xwedê dilhişk e. Na xwedê tiştna dibîne tu nabîne. Xwedê dibîne tu tiştnê hene tu nizane. Tu li kêfê û şahiyê û vehesê û pere û vê tiştna tu digerê. Xwedê dibê li cihê min heye. Lê ema tu nare ji em gende ser nake. Tu tim bi aqilî xwe difikirê. Bavkê te gotî çi, birakê te gotî çi, lewî te gotî çi. Tu timî bi wê rengî, bi wê tûnî tu timî difikirê û tu lê digerê. Fe telemîzê di Mesîh jî, şagirtê di Mesîh jî ew jî ketibîn sefînê der diçûn û rixmê nû Mesîh jî bi wana re bî di sefînê de. Fe hew jî pir tirsîn, pir ew bîn, dîn dîtin asîfe çêbî û ov dikevê çê sefînê gendiya çûçik, biçûk û pir tirsîn yanî wan jî êkê bankê kin got em mielmî xwe ji xew rakin. Okey got em mamoste ji xew rakin. Fe em kê niha ji Încîl Metê Sahê nehê de bixwînin. Ez naxwazim ji em xwe de ji we re wanokî gî hewil dim. Ez dixwazim ji we re ji kitabê bixwînim malimîn tefasîla dero. Hîn zanibin û sekin hele. Mesîh konî bi wana re hare kira konî wê asîfa hîdaye kira lê na lê hew jî davê wer bîn û mir. Em sekin çûbî. Sahê nehêj Încîl Mete em ke ji ayetê na em ke jî sahê 80 de bixwînin. Ji ayetê 23 de em ke bixwînin heta ayetê 27. دبه ثم ركب القارب وتبعه تلاميذه وإذ عاصفة شديدة قد هبت على البحيرة حتى كادت المياه أن تبتلع القاربة وكان هو نائما فأسرع التلاميذ إليه يوقظونه قائلين يا سيد نجينا إننا نهلك. وەک وە دیت بە مەسیح رۆل سەفینە نیشتن و دەرکەتن بە ڕێڤە دارن بە سەفینە عاسیفۆک پڕ مەکن چێبی ئێکێ سەفینە بقل بۆندە وەک مبارە گوتی پڕکە ji کرمانجê me ji erebo ji kî biye digot em li vehesê xwe dikin heta neka ji me re mektûb tên dibe rêkeke ji me re seke em dixwazin bi jem tegîne ku derê biye bes em ji vir derên lê em nizanin vi derê jî çetin vira jî şadê te tune bin Tu şoxlî ve hesoyî desta nakeve, tikê sibê, nîr û êvarê, tikê bişoxle, tikê bi êvarê here bi sibê biftile, tim wano dext û zûr e. Yanî vir jî ne vehes e. Fe vehesê te em ê niha zanibin li ku derê bê. Fe bezîn çîn bon mamoste kirin, bon mesîh kirin, ku rabe ji xew, sefîneke biqul be û tu jî hîn di xew de ye. Ya Seyid necîna innana nehleko bi mesîh re gotin. Ku me xilas ke, lano vê sefîna ke biqul be, em ê rehet dibin, em ê binda darin, em ê dimirin. Wanokî. Paşê dî re em dibînin Mesîh bi wan re got. Limaza entum xaifune ya qalilil îman got Mesîh piştî rabû got çima wîn tirsîne hey bawermendê bawerî zeîf çima wîn tirsîne. Lano dît îmanê wan hindek e pir zeîf e. Paşê got çi bi wana re lima paşê erê çi kir Mesîh dî re ثم نهض وزجر الرياح والبحر فساد هدوء تام پشتی مسیح وی پرسا جوان پرس کر او جی وانا تبرسف ندو ترسین و در و مسیح گو کو باوریا و پاشه مسیح را بو و معجزه چه کر وزجر الرياح والبحر فساد هدوء تام مسیح آنا اشارت کرد تشت کر به دسته خو فبحر هیدی بی او هیدی بی باران نماله که موجد بحر سکنی بوی مکن سکنی او تشتنا گشتک هیدی بون. که سکنان مسیح به اشارت که جم خدا نبان خدا کر. فتعجب الناس وقالوا ترى من هذا؟ من هذا حتى ان الرياح والبحر يطيعانه. باش شاگرد مسیح چین نوف ملت و ملت را خبر دان. گوتن هانا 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 بیب مرا مسیح و معجزه مرا چه کر. ملت جی عجوبه خویلینا گو کیه؟ وی اوف و بحر و طبیعه. گل وی دکی اوه کیه؟ ملت هانا پرس که یعنی جهفته پرس که بی اوه کیه؟ امزانو خدای تنه انه سلطاني وي هاي تحكمي وي هاي يعني كنترولي وي هاي لسر طبيعات لسر هر تشتكي لملات پرس کرد گو اوه کیه؟ یه ویژی وانو کی و به خدای هانه چو مثلا فیسوع المسیح خود گوت خدای دمدایا وارو و کوری دکه گویا از دیتم خدای دید لانو گوت معجزه از دکم خدای جی نفس وان دکه گو ام حرد و کی ابنه فقط خدای بیه انسان لسر عرضه معنی حقی گناه و بده و روی سیجی رابع عزمانه معنی ای پی ایمان خو جهنم نبینه. معنی داغه جناف مری رابی چی عزمانه ام حیاته تمی ببن جیانا تمی ببن. و الا ام كان حقی گناه خو بدن و ام خلاص نابن جوری جهنمه. فوار هرو توباك و از قبیل لکم یسوع المسیح كمخلص و خدای سر جیانا خو. قبیل که بری تدمره بری لانه ام نزانه تکی چاق دمره بلکی تهرو بمره بلکی رو تخاو که و مسیح واره و انت دلی خو حش کریه تناخوزه توبه که تناخوزه فکر حمیزه خدای. لانه وانو کی تبمینه تش خدای منفصله و تمرجی تکی منفصل به ج خدای منفصل به کرمانجی یعنی دانش خدای دور کتیه منفصل. یعنی تش خدای قاطیه تش خدای قاطیه وانو کی. فت داغه تمرجی تکی قطاندی بمینه ج خدای. فواره وقتی خلوره مده کنه سرخواست جماره از میش کم کنن دنکم به هفرا کتاب انجیل ور بخونی دخوازه بخونه سرخواست رقم داده بشینه یا تعلیق دا. و وانو کی؟ همه کنه بن به هفرا حارکن. معنی تیجی خدای ناس که خدای درباز حیاتی تا ببه حیاتی تا عجر بکه و بشوره خو خدای کنه دربازی حیاتی تا ببه. بس وانو کی؟ شوره خود کار دکه خدای. شوره خدای جی مسیح و هر دک خدا و شوره خو یکن. وقت وقت چوتو شوره خو و وین یکن. فهمید؟ فواره و فرسه و اوش دست خو چه مکه. لانه تجاردن تکرار نابه. مسیح که جاک دواره. معنی ملت حکم که و خالص و داغه. ای پی ایمان دکه که خدا و مخلص لسر حیات خو. اهل کش جام گنده عزمین و ای سری خوش حش کریه. ای هر جام سر حشک.